kailangan magaling sa puso ang lahat ng bagay. Ang galing niya, ang galing pa rin niya sobrang. Sir Bel, Improve alin dong? nagagawa niya. At kanina Hey, apang. acting kami sa Yan, smile, tawa. Kaya kasi ate, Ah! kasi hindi mo nasampal si Ate B. Yun ay, hulog ka. Kinabahan talaga ako. Up next, ang unang Dagan, dagan sikat ito, dagan. at pinaka- Dagan, dagan. Ang So, In My dagan, Life. dagan. Dito pa dong ate, dagan pa dong ate. Pa dong ate, dagan. Coming right up for you. Dagan. Oh, balik dali, balik. Ayan na, slide ka. Balik. Ali, dagan. Balik. Dagan. Dagan pa dong papang. Savings. Makakatipid up to 50 pesos. Kaya sali na. Basri Natural Spring Water. Sali na. Dance, dance. That's the dance. Dance, ah. Dagan, ginaganan mo na. Ala! I now pronounce you chicken chips. Ginay, pag ginay. Shh, dali. Dali na yun. Get your mind and body working. Come on. Gotta give it 100%. Feel 100% fighting feeling. Uy! Nothing but 100%. How about you? May code ako kayo. Dagan, ato ate, dagan na ate. Dagan, daganan. Sige.